May-ada didi local government unit, ha? 1,000 an ginsukot. Iton mga kabataan yana, labi na iton nagka-college, inin ginre-require hira hin mga medical certificate, mga laboratory. Inin it problema, kay dako man ngay-an it binabayad hito. May-ada didi local government unit, di na magyayakan hin local government unit. Ha? 1,000 an ginsukot. An ginsusuktan, estudyante, waray trabaho. Di ba? Inin, kay siyempre requirement han eskwelahan kay kinahanglan na physically fit iton estudyante. So, makinahanglan permanente hin laboratory exam, medical exam. So, may-ada iton mga laboratory test. So, siyempre, hain kami iton makadto? Hospital. Public hospitals. Iton aton mga public hospitals yana, may-ada na hiton mga inin laboratory nga pwede ka didto magpa-exam hiton mga simple, ha? Baga pagpanginano gud la kun may sakit ka ba, kun waray, iton imo baga, di ba? Iton imo inin lawas. An problema, daan pa ini nga kabataan, pamilya hin mga indigent. Tapos, siyempre, waray pa trabaho, sinusuktan hin tag-1,000. It ak pakiana ba, kay ano nga sugad man hini? Nga may-ada man unta balaod, Universal Healthcare Law, o gintatawag ini nga Republic Act number 11223. Karuyag sidngon, dapat it kada Pilipino may-ada access to quality and affordable healthcare services. Upod na ini dinhi iton mga laboratory tests. Di ba? Pag-ihap it imo blood count, urinalysis, it fecalysis, lipid profile, pagka-check ini iton imo cholesterol, fasting blood sugar, normal ba it im sugar, creatinine test, ECG, pati ECG, pati X-ray hiton imo lungs. Oo, libre na ini, ada ini nakalagda, naka-itemize dida ini nga Universal Healthcare Law para iton mga Pilipino. Labot ito, may-ada pa libre nga mga medisina, maintenance. Iton mga yano nga mga sakit, hypertension, diabetes, pati na iton pain reliever. Dapat hinahatag la ini. Oo. Ini na para an kuan, an anti-inflammatory nga mga medisina. Labot la it mga antibiotics, di man iton basta-basta nga ini hatag, kinahanglan may resita ito. Pero ini nga mga yano nga mga medisina, libre dapat ini nga ginhahatag hiton aton mga ospital. Upod na hiton mga rural health units. Dapat may stock hiton medisina. Dapat may-ada mga laboratory machines hiton aton mga ospital. Pero kay ano man nga naaro pa hin taglibo. Ano, mamay ka la, hain man makuha it tawo it estudyante? Mangungutang. Waray pa ngani pakakaeskwela, papabaydon na niyo. Ngay-an, iton problema hini, ha? Kay sinusuktan na, ano ini, inin pagpa-check up nimo ngadto, mapa-check up ka, laboratory, inin gintiteknikal it bata. Ha? Inin susuktan. Pero pwede ka gad udog malibre kay iton balaod ngay-an, may-ada tinatawag nga lingap at gabay para sa may sakit. Programa ini hiton Department of Social Welfare and Development, DSWD, para paghatag hin free medical assistance, including laboratory procedures, ngadto hiton mga indigent ngan vulnerable individuals. Upod ini hiton estudyante, kay waray gud ini nira income. Di ba? Umiskwela ngani iton bata, dida hiton college, iton university nga public college or public universities, Kalugsing kun waray iton ibarayad. Kay kun may-ada iton ibarayad, di iton maeskwela, diri adto iton mga pribado nga mga eskwelahan. Amo ngani na ni guro, nag-take hin exam, iginpasar, kay libre ha kolehiyo. Tapos yana, masulod ha kolehiyo, iyo susuktan. Di ba? Masiring iton LGU, waray kami pundo. Inin kinahanglan sumukot. Ngay-an, style hini, papakadtuon pa hiton AICS. Pagkadto hiton AICS, kay siyempre hiton AICS, DSWD man ito. Ha? Pagkadto ha AICS, masiring an AICS, waray na pundo. Jesus. Mapakadto pa kan mayor, ay naaro hin laboratory exam. Ta kay waray hi mayor. Mag-iintra na la an klase, waray pa kati-test an estudyante. Di ba? Kinahanglan ini tuhayon hiton aton mga local government units. May-ada ko ginkahabalag nga LGU before election. Maaram ba kamo kay ano nga waray pundo iton mga RHU? Kay ano nga nasukot hira? Pati iton pagpa-test hiton laboratory. Kay durudako pa ngani an ira budget han pagpalit han cellphone. Yes. Kay an mga miyembro han konseho pinamalitan hin iPhone. Tagpira ba it iPhone? An pinaka-latest pa gud na iPhone. Badaw kay tag 60 mil ada an usa ito. May-ada pa ngani iton mga murumahal yana, na hapit 100, 100,000. Ta kay 12. Upod iton vice mayor. Ibutang ta it mayor upod pagpalit han cellphone. Ni sobra ito milyon nga pundo. Plus han SOP pa. Kay permanente man iton may SOP. Maaram kamo an budget na la han ira para medisina, waray ngani mag 600,000. You see, there's something wrong iton priority iton aton mga local government unit. Imbis nga makakaghatag hira hin tuhay nga serbisyo, libre nga serbisyo, may balaod na. Iton balaod, Universal Healthcare Law, UHC, or otherwise known Republic Act number 11223. Dapat ginpapatuman ini hiton aton mga lokal nga pamunuan, ini nga balaod. May-ada man kwarta, may AICS, ato lulog pipinanhatag hin waray hangkag. Di ipundo ito ngadto para iton mga laboratory exam, labi na para iton mga kabataan. Di ba? Intawon. Oh, inin angay ini tuhayon, siguro yana, labi na kay mga bag-o naman iton aton mga opisyal hiton lokal nga mga pamunuan, dida iton pag-ayad niyo iton iyo budget, dakoa iton budget para it medisina, ilakip na niyo iton mga laboratory exam, ayaw na niyo pagpakurihi iton mga pasyente intawon. Ha? Maupay man kamo kay may mga sweldo. Iton ada gobyerno, mag-ataas pa gud. Ta kay it kaurugan pa gud hini nga nagpapa-ospital, di ba? Kaurugan nagpapa-ospital, pawaray-waray pa gud. Amo pa gud maurog nga nasasakit kay siyempre, dali it stress, it problema. Di ba? Ikaw ba naman pagka waray ka kwarta, di ka ngani, di ba? Maturnaw it im ulo. Natuturnaw ngani iton ulo iton usa ka tawo, pati iton iya lawas apektado. Diri na abuyon iya lawas, dara kay iton iya hunahuna, di man na-function hin tuhay. Dara hiton problema. So, ada kunta iton gobyerno, inin makakabulig. So, iton problema na liwat, siyempre, nakakaintindi kita iton mga LGU, kay gutiay iton ira budget. Labi na iton mga fifth class, fourth class municipality. Labi na kun waray na iton kuan, waray pa ano ini, local revenue. Tapos di pa maaram dumiskarte iton mayor. Talagang wala talagang mahihilot diyan. Maghihinulat ka la hiton pundo nga hatag hiton national government. Ta kay puros man la hiton pansweldo dida hiton mga magtatrabaho. And by the way, inin may-ada gad baga mag-upay na nga, ano ini, inin nahinabo hiton kadam-an nga mga hospital. Pananglitan didi ha City Hospital, pag may nag-improve na. Iton ira mga kwarto dida, mga centralized aircon na hira dida. Pagkadto liwat didto ha provincial hospital ha Palo, gin-inayad yana, adton baga buho nga atop, baga nabilngan na dan pundo, yana gin-iinayad na. Ngan hapsay gihapon iton operations ngan serbisyo didto. One time inin, may mga, bisan ngani iton, ini nga vaccine para iton natutukob hin ayam, siyempre rabies. Permanente waray pundo. Magsisiring mag-aaragmot kamo, pero actually, upod ito it pinupunduhan hit gobyerno. Mapakadto ka la hini nga Lingap. Ha? Lingap at Gabay para sa May Sakit sa Masa. Pero nasusuna kini dapat, waray na ito, dapat diretso na, libre na. Kay kanan gobyerno man na dito serbisyo. Anyway, waray na kita oras. Maghingaday pa kunta kita kan Charlie Atong Ang didto ha Manila. O kay papasakaan na hin kaso. Pero waray naman kita oras. Buwas naman. May-ada pa buwas, ano? Marlo, ano? Anyway. Salamat han aton mga ginkahurusay yana nga gab-i dida technical side. Nagpapasalamat gihapon kita hiton nagin suporta, kumpiyansa, pagtapod hiton aton station manager kan Engineer, nagsayop ako. Kasi kukuloy nga istasyon. Ini an iyo ubos nga sangkay, Pastor Roy Moraleta, maupay nga gab-i ha aton ngatanan, ngan may God bless us all.